Pamiarsa, rasa éling krama antuk nyaga konservasi pelestarian penyu ring Buléléng sayan nincap. Nanging rauh mangkin kantun ngarepin makudang pialang. Parindikan punika kabaosang olih panglaksana konservasi penyu ring pesisi Penimbangan, Putu Dedi Yastika. Putu Dedi ngwewehin rauh mangkin ring Kabupaten Buléléng sampun ngawit antuk nglimbakang makudang-kudang wewidangan konservasi luire ring Buléléng Timur, Tengah kantos Barat. Nanging ring samian kawéntenan genah penangkaran konservasi punika kantun pinaka skala alit saha madya. Ri sajeroning wewidangan konservasi inucap ngarepin pialang indik kirangnyané dana miwah fasilitas ring genah irika. Kawéntenan konservasi dahat mawiguna anggén nyaga populasi penyu sané sampun kadadosang pinaka ikon wisata. Pikobet indik kirangnyané dana sané kaarepin rauh mangkin ngawinang para panglaksana konservasi wantah ngandelang wantuan saking swasta. Jadi sekarang sudah banyak relawan Save Penyu, bahkan dari Buleleng Timur sampai Barat, yang kemarin di Banjar pelepasan tukiknya dan semangatnya masyarakat Banjar tuh ingin, apa istilahnya, membuat satu konservasi seperti Pantai Penimbangan. Jadi itulah kepedulian masyarakat Buleleng itu sudah tinggi ya? 90% sudah peduli dengan penyu. Duaning kantun kakirangan dana, nanging para panglaksana konservasi penyu patut bangga mawinan sané mangkin sampun akéh relawan-relawan penyu ring wewidangan Bali Utara sayaga ngayah antuk nyaga kelestarian penyu ring Singaraja. Komang Yuda, Bali TV.